Lakha 24 Deopani MAC constituency angkang along tovar kememedet pen ajok rong arat atum kacheleng kesung nang. Non malom arve kejang kachimit mepin pen ajok penang an rong arlo rong arat atum tovar kacheleng kesung nang alamthe arjulongsi pini Vosik achiklo niphai 29 arni pherangke abitung atum pen lakha 24 Deopani MAC constituency arlo penang an adim along humri damlo. Labangso kahumri dam ahut ke-ongdung arong alom kacheleng atovar inghan langbung pen plengsetsi thekponlong. Labangso angbong Langmili pen Upper Deopani an kilometer 15 anbak do. Labangso atovar kaheno inghan langbung pensi plengset. Laso ajok barla nanglelo pulotangte keso ke-un-e ahut 108 ambulance le chohang setame dam un-e lapen ke lo kecharli a-osomar atum setame tovar kaheno pen ajok school kedun longle abatai batai do pusi rong arat atum pen nangpachinidun. Labangso atovar kaselamji aphan pura kedamtang 2017 aningkan lakha 24 Deopani MAC constituency along MAC Mukut Mahanta kedobom ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen tovar kaselamji aphan pura kuti 5 atangka panongponsi long-e somponlo. Bonta ningkan 5 plengdet aphi anta kepatangtedet pen ajok nonpu anta rong arat atum kesungsi chechak nangbomlang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen non kekhibom MAC Sorbon Telenga atum ahin pen prapjin pen labangso atovar patangpon nangji pura rong arat atum pen choningripon. Arnam Langpi pen Gentleson Terang report, News 7 North East. Laso neli arong ke tovar ta hengnopik pen kedam kevang ta dukpik. Ke hospital hai kachepon ta tovar kehingno pen ajok nang an an atum ke aduk dolo. Ke la school kedun pen tovar kehingno apot penang an atum ke kachingkoi lapuson ya ta nanglitum theklong ma? Dolo. School dunpo, tovar beng chingkoipo chirui phit lason ajat. Ajahak atum ke lahai hai akeduk pen tovar kehingno pen ajok osomar atum ta school ta dun thekthe ta dolo. Kesiksak dolo. Tovar kedam vang lapulo, kai seme lapuson lo. Kesiksak dopiklo. Mane gari kechon si vang tame hedi. Ahut pen de chingthang pelut pelat. Kapijat lo ya. Tovar abang ke. Ante non nangli labangso non kedobom labangso Karbi Anglong kacharipon kethe keding atum aphan pilo nangli kepachini ba kachiningri aphan? Neli kepachini mane kachiningri kangtung lapuson helo labangso tovar mesen pen nangtovar lapen lapuson nangbonai asonte. Mane itum rat atum seme aso ning arong ji pu alam he ya. Kevan ponnon lason si chelang ponnon jat mesta abar sai dui pu alam. Nanglitum labangso tovar kehingno pen ajok si kachelang dam lapuson apen kesiksak kip kachetong do ma? Oh, dolo lason emergency bahut seme dam un-edet. Ti lason si laso tovar ke dolo jon. Laso tovar ko-an ba ajak ding lo? 15 kilometer bak doji. One, ha highway ah. 108 a gari nanglut ma laso tovar? Lapu ke vangvelo, 108 ta vang-elo. Arve jang ahut pulote. Ante keso lason arve jang ahut 108 pini gari vangve pulote kopi pensi nanglitum keso monit aphan kecheponpon? Ahut pen ke cycle pen singdoi pen nangpo, ahut pen thela lapuson seme nelitum keklem nangkoklo jo. Ahok lo nelitum laso tovar ke nelitum arong kedam atovar lo, nelitum kaike school kedun pen chenglok. Ladak dovai mu bak kenam damji lahai kadokave kedam tovar lo. Nelitum laso dovai mu aphan ta laso tovar nelitum kehelat nang, 15 kilometer ansi dovai mu sitame longlang. Lapen ke nelitum school kepacharli pu sitame LP school ke nelitum a Inglong Chetona PS along humpli do sitame nelitum ME school avedet ajok nelitum ladak school padun sitame 15 kilometer dam nang. Lasi asontin ta 15 kilometer lasonsi dam nangpo ke atovar ta nangtum theklonglo. Ahok lo, kedamtang Mukut Mahanta MAC kehai ahut labangso atovar MOS package pu laso ahin pen atangka 5 crore atangka sanction lo pulo. Lasi halabangso arni akehai Tuliram Ronghang sitame ladak vang pensi opening tekanglo. Ladak monit chingrum pen arat angno alangli ningje tekanglo je, kene non labangso tovar nanglitum tovar ik thing si chehla longpo pu. Nelitum kadokave rat atum abang ning karong lason ladak. Nelitum kadokave laso PS along lo nanglitum kevang apot media kehai atum aphan. Lasi la nelitum arong ke Inglong Chedon angkang along rong 12 do, laso rong ke nelitum rong barim di longlo, nelitum 1958 pensi nelitum rong chokim chorak lo. Lasi lapusonsi pining an ningkan phokep ta kesosi lapusonsi dolo labangso arong. Seta pini an sitame tovar mesen ta ave, lapuson ning duk do. Lapen aphi thu BJP a-government dak Karbi Anglong Autonomous Council along nanghailo. Laso ahut nelitum Deopani homosti pen abangke Mukut Mahanta alanglisi haidunlo. Alangli hai pen ladak laso tovar dengponlo MAS scheme pen pu kuti 5. Labangso kuti 5 pen dak kilometer sirkep atovar abangke mesen pen tovar chihela longpo pusi akehai Sir Tuliram Ronghang alangli vang pen, CEM vang pen ladak labangso tovar keklemji aphan opening tekanglo, mate ingpu tekanglo, pen rat aphan ta than tekanglo. Labangso tovar nanglitum ik thing atovar pen chihela longpo pu. Sitame non pini abangke labangso tovar ningkan pho parde sitame nelitum tovar ke-ik kali, non abangke bhari bhari alangbung lapusonsi nelitum ako chechak nanglo. Lasi nelitum labangso atovar kedam dawai imu ajoine pen hadak nelitum la Balian pen medical an kedam nangji labangke kilometer 15 do. Dawai imu ajoine. Lapen ke osomar arlo charli atum sitame kilometer 15 do nangji hem pen. Lapusonsi asontin sitame nelitum ladak chojor cholang pen chenglok kesun-ik chepon anta kilometer 5 lapen ke atovar ta nanglitum theklonglo. Lapuson langbung atovar. Bike ta vekno, anpar ke cycle la damno, ekeng pen anta kachingkoi lapuson ahomoisa dolo. Lasi choningri thuparpiklo je non akehai Tuliram Ronghang CEM aphan alangli nelitum ahavar mate ladak Inglong Chedon a-PS along kenangji. Ladak 1 nombor abangke la tovar abang nangklem piponvek nangpo, lapen ke 2 nombor abangke medical sub center, lapen anparta osomar arlo charli aphan ME school isi abangke nelitum aphan nangpiponvekpo pusi neli ahin pen ningthelo. Lapen ke non kevangjilang apor non la council sitting detlote alangli labangso tovar sitame Karbi khei hiyan chinghon pen nangklem nangpo. Lasi alangli ako ladak Deopani homosti pen kehaipon Sorbon Telenga alangliphan sitame alangli than pen nelitum aphan labangso tovar mesen pen nangpiponpo pusi ningthelo. Lapen anparta